Great. Thank you so much, Janjira, for inviting me here today. Thank you, everybody, as well, for taking time out of your day to attend my talk. And I'd also like to thank Chulalongkorn University for hosting this event, and to Janjira's wonderful partners, the Asia Foundation and IDRC Canada, for supporting all of the awesome work that's been happening here in this lab. I am truly honored to speak with you all about the work I've been doing. I also realized I left my slide clicker on my chair, so just a second. Like I was saying, I'm truly honored to be here today to speak with you all about the work that I've been doing for the past, oh God, decade now, it's scary to say that word, on disinformation and looking at the way that new technology has been affecting the health of our social media ecosystems. A lot of this work has really focused on how disinformation, in particular, spreads on social media and how it's impacted democracy, security, human rights all around the world. And before I get into this work, I really wanted to recognize that this is an important moment to reflect on where we are. Around the world, we've seen many governments roll back or divest from development and aid programs that once supported a lot of the information integrity efforts around the globe. Major platforms have also taken a big step back away from content moderation and from trust and safety initiatives that have contributed to addressing some of the concerns around disinformation and foreign influence operations. And these investments that have been made by platforms, they were never enough, and they were already really insufficient for many parts of the non-English speaking, non-Western world. So taking a further step back, I think, compounds a lot of the challenges that we're seeing today, and thinking about the challenges in the future. And at the same time, there's been a big gap left in global philanthropic efforts. A lot of these organizations have been moving on to the next big thing, AI. I'm not sure if you've heard of it. But, they've been moving away, even though I think a lot of the core challenges around disinformation and information integrity and influence operations, these challenges have remained unsolved. So in this moment, I really want to emphasize that we're in this unique place where we need much more investment, more capacity, more innovation in this space, but the resources and the attention to these issues seem to be moving in an opposite direction. So I thought I'd use the next 20, 30 minutes here or so with you to discuss this topic, to talk about the evolution of information operations, how they've evolved over time, and how we as researchers, activists, students, civil society have left gaps in how we're addressing these challenges. Where do we need to go? I'm going to draw from my work over the past 10 years looking at this, as well as examples from the region and around the globe to help kind of paint a picture of the kind of evolution of this challenge. So when I first started working on disinformation and foreign influence operations, I was just a PhD student at Oxford University, and I was working on the computational propaganda project. I became really interested in the spread of disinformation because it was 2016. I was starting my PhD, and this was the time when there was huge allegations of Russian foreign interference in the US election. It's all you could ever read about or hear about in the news at the time. And my kind of skeptical brain about this phenomenon was saying, why are we focusing only on Russia? Clearly more governments and more political parties and other state actors are doing this. And so I set out to kind of
paint that global picture, to start identifying and compiling cases of social media manipulation around the globe, and the way that states, governments, political parties were using computational propaganda to undermine elections, to manipulate public opinion, to alter people's attitudes. And at the time, I know this sounds very basic now, but at the time, no one had really compiled this resource. No one had kind of looked at the broad range of actors involved, how coordinated their campaigns were, the kind of tactics and tools that were being used to shape conversations online. We didn't have a sense of the different kinds of narratives and parallels in narratives being pushed to different audiences. And we didn't have a sense of like the broader kind of goals that information operation campaigns were trying to achieve. And so our research took this very comparative lens, looking across different countries and regions to see if we could start seeing different kinds of patterns if we looked at the bigger picture. Could we learn something about how technology was reshaping the information environment and how people are consuming news, forming opinions, and participating in democracy? At that time, too, I remember the disinformation landscape, the cases that we were able to identify, the actors and governments involved, they were really small. I could probably count them on all my fingers and toes. The first year we tried to start documenting all of these examples. But over time, the number of governments involved grew exponentially. I've had this graph up here for a little bit, but you can see in 2017, we had 30 governments and states that we had identified running information operations online, all the way up to 81 in 2020, which was the last year that we published this kind of global inventory. So there's a huge growth in just a short period of time of government actors getting involved in these kinds of operations. And what really felt novel back then was the way that states, political parties, the way that they were experimenting with technology to shape public debate. They were deploying bot armies and automated accounts to flood platforms, to hijack hashtags, and to manufacture this illusion of public support. And this was very different from the traditional playbook of digital repression that we are used to seeing and studying at the time. Things like censorship, blocking access to information, or online surveillance. These were the traditional tools that governments used, and they were often looking at ways to stop the flow of information rather than direct it and shape it with their own messages. But I think looking back and taking lessons from history, just as propaganda and influence moved from newspapers to radio to television, social media was becoming this new front and a new powerful tool for influence. So why technology? I think there are several really important reasons why social media platforms are important for influence, and why they carry a little bit more weight. They're a little bit different than some of the mediums of communication that we've seen in the past. The first has to do with the fact that disinformation today is algorithmically amplified. So online content no longer competes on the basis of truth or public value, but on engagement. And the traditional gatekeepers that used to determine the information that was in the public space, newsroom editors, magazine editors, TV station producers, these people were no longer the gatekeepers of information. That's moved to algorithms who determine what people see based on the emotions that it provokes and the engagement that it can generate. And so the result is, we have this information ecosystem that's emotionally charged with divisive content that tends to travel a lot faster and farther than factual or nuanced information. The second thing that I think is different, that's important to emphasize, is that disinformation today is networked, and so it no longer flows kind of, like I said before, from the top down, but also from the bottom up. Not only are gatekeepers algorithmic, but we have people producing
disinformation. In the literature, we like to call this, participatory propaganda. Citizens themselves can engage in narratives and share different kinds of mis and disinformation. It's not just coming from the top down and from the state onto mass audiences. And then third, disinformation is data-driven, so it can be tailored and targeted to specific individuals or groups based on their demographics, their interests, their psychological profiles. If you think of, in the past, and, I'm thinking about World War II, the way that propaganda used to be spread, you'd have a big plane fly over a target area and they drop a lot of leaflets down. You have no way of measuring who picked up that leaflet, if they read it, if they talked about it with their family, if they shared it. Now we can kind of do all of that. We can see how these messages resonate with what populations, with who, and better refine our targeting strategies and our narratives to resonate with those audiences. You want to? โทษค่ะ แปลนะคะสั้นๆนะคะก็คือว่าอาจารย์ Samantha เนี่ยสนใจเรื่องใช้ภาษาไทยแปลจากคำว่า propaganda และ influence operation ประมาณนี้ก็คือการปั่นข้อมูลข่าวสารนะคะโฆษณาชวนเชื่อตอนที่แกทำปริญญาเอกอยู่ที่มหาลัยออกซฟอร์ดนะคะฉะนั้นในตอนนั้นเนี่ยก็มีบทสนทนาค่อนข้างคึกคักเกี่ยวกับบทบาทของรัสเซียในการแทรกแซงการเลือกตั้งนะคะในการแทรกแซงข้อมูลข่าวสารของสหรัฐในช่วงที่มีการเลือกตั้งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่อาจารย์สนใจตอนนั้นเนี่ยก็คือว่าเราจะคิดถึงมิติอื่นของเรื่องการปั่นข้อมูลข่าวสารได้อย่างไรอาจารย์ก็เลยสนใจสถิติเข้าไปดูสถิติว่าจริงๆแล้วโฆษณาชวนเชื่อหรือการปั่นข้อมูลข่าวสารในโซเชียลมีเดียเนี่ยที่คึกคักมากที่มีความถี่มากเนี่ยเป็นบทบาทของรัฐบทบาทของรัฐบาลในการที่จะปั่นความเห็นนะคะหรือว่าปรับเปลี่ยนความเห็นของประชาชนนะคะฉะนั้นบทบาทเหล่านี้แกก็เห็นจำนวนความถี่ที่เพิ่มขึ้นตั้งแต่ปี 2017 18 19 นะคะแล้วก็มีการใช้สิ่งที่เราเรียกว่าบอทหรือว่าเป็นการทำให้มีการแชร์ข้อมูลข่าวสารหรือมีการเพิ่ม engagement เนี่ยแบบออโตเมติกนะคะหลายอย่างตอนนี้เราอาจจะเริ่มเห็นในช่วงคอมเมนต์เวลาที่เรามีการพูดถึงความขัดแย้งไทยกัมพูชาหลายครั้งเราก็จะเห็นร่องรอยของสิ่งที่เรียกว่าโซเชียลมีเดียบอทนะคะคือมันเป็นการปั่นยอดแบบออโตเมติกนะคะเพื่อที่จะเรียกว่าไงส่งอิทธิพลต่อความเห็นของสาธารณะนะคะประเด็นถัดมาก็คือว่าความสนใจของอาจารย์เรื่องโฆษณาชวนเชื่อในโลกดิจิทัลเนี่ยแกรู้สึกว่าความต่างสำคัญระหว่างสื่อโซเชียลกับสื่อแบบดั้งเดิมเนี่ยก็คือว่าสื่อโซเชียลเนี่ยมันไม่มีสิ่งที่เรียกว่าเกตคีเปอร์หมายความว่าหลายๆท่านในที่นี้เนี่ยทำงานข่าวใช่ไหมคะงานข่าวเนี่ยเป็นงานที่ต้องมีกองบก.มีการอีดิทใช่ไหมคะแล้วก็มีการตรวจสอบก่อนที่จะเผยแพร่สู่สาธารณะตอนนี้เนี่ยมันมีลักษณะที่ใครก็ได้สามารถโพสต์โดยที่ไม่ต้องผ่านสิ่งที่เราเรียกว่าผู้รักษาประตูแบบดั้งเดิมนะคะผู้ที่คอยป้องกันการแชร์ข้อมูลที่บิดเบือนนะคะทีนี้เรื่องที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารในโลกโซเชียลเนี่ยก็คือว่าแพลตฟอร์มที่เราใช้ Facebook X ที่เราใช้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าอัลกอริทึมซึ่งมันเป็นกลไกทางด้านเรียกว่าไงเป็น AI แบบหนึ่งก็ได้นะคะที่จะคอยบอกว่าใครสนใจเนื้อหาแบบไหนนะคะแล้วก็คอยยิงเนื้อหาไปยังผู้ที่สนใจเนื้อหาที่เฉพาะนั้นๆเพราะนั้นมันก็มีลักษณะที่target คนกลุ่มเฉพาะมากขึ้นนะคะมีลักษณะที่การที่ใครจะได้รับข่าวอะไรเนี่ยมาจากการเก็บข้อมูลข่าวสารมาจากการเก็บข้อมูลทุกเม็ดของผู้ที่เสพข่าวสารในโลกโซเชียล So today's influence operations have become a common tool in the digital authoritarian toolkit. In response, researchers, journalists, civil society, we've worked tirelessly to expose a lot of these campaigns. Platforms, too, have taken a number of steps to try to combat
and address these challenges. Some of them involve, automating the detection and the removal of inauthentic accounts. They've done things like hire content moderators to work around the world and try to address disinformation across different kinds of local languages. They have introduced more labeled and fact-checked tags to content that is identified by networks of fact checkers as being false. This was one of the programs that was rolled out but kind of recently rolled back. They've invested in a lot of media literacy programs, and they've created new integrity streams and transparency reports to provide researchers with some broader access to data about information operations happening on their platforms. Despite all of these efforts, though, disinformation still remains a very widespread problem. So why is that? And I could spend a lot of time kind of talking through these responses and the different limitations of platform approaches to implementing some of these measures. But I want to instead kind of reflect on the trends and changes of information operations themselves, how they've evolved faster than a lot of our responses, how they've adapted to different kinds of platform rules, how players have shifted tactics, they've professionalized, they've monetized, and they've embedded themselves in everyday information ecosystems. So it's worth pausing to ask, how did we get here? What's changed in the past decade that makes information operations more pervasive, more sophisticated, and harder to detect or tackle? What the contemporary trends are that continue to fuel this problem despite years of research, platform interventions, policy debates, and public awareness? And perhaps most importantly, why we haven't been able to meaningfully reduce a lot of the harm. Why does disinformation still find fertile ground in our communities and in our societies? So I have three kind of big explanations. I don't think these are the only explanations. I think there are a lot of reasons, but I've kind of grouped sort of three of the ideas that I've been thinking about and that have also reflected a lot of the workshop themes and the discussions that we've had over the past couple of days. And the first explanation that I think is important here is that we can't ignore the fact that the design choices of major technology companies have fundamentally shaped our information environment and the ways that disinformation spread. I alluded to this a little bit earlier when we were talking about those different affordances of social media technology and the algorithmic amplification of content. Because I think at the heart of today's information disorder is this attention-based business model. Platforms aren't neutral public squares. They're advertising machines that are designed to capture and monetize our time, our emotions, and our personal data. The logic of attention economics and surveillance capitalism can reward content that sparks strong reactions, outrage, fear, division, hate. Happy emotions can go viral too. That's why cat memes and cute animal videos also spread on the internet. But a lot of research from the field of psychology shows us that it's the negative emotions, the things that make us afraid, that make us angry. Those are the things that get us typing and engaged much more on our keyboard than happier emotions. So what's important to recognize is that disinformation isn't simply happening on these platforms, but it's being amplified by the systems that are created to maximize user engagement. And this interaction has real consequences. It's enabled the monetization and the professionalization of influence operations. Disinformation isn't just the domain of, a fringe troll or an angry person in their basement, but instead it's involved into this profitable, coordinated, professionalized industry. PR firms, political consultants, influencer networks offer covert
influence campaigns as a service. And bad actors can build business models around spreading manipulative content, earning revenue through creator tools, ads, subscriptions, and other sponsored content. We saw this during the U.S. elections when, during the U.S. elections when there's this famous case of teenagers in Macedonia who were creating all these fake news websites about Hillary Clinton and Donald Trump and pushing them to the American audience in the lead up to the 2016 U.S. elections. They were making like 20 times more the average monthly salary in weeks of compared to individuals living in Macedonia. I think they were making like anywhere from like 40 to 60,000 US dollars when like the average monthly income was about like $2,000 to $5,000. So huge sums of money were generated from just creating and pushing content and tapping into those algorithmic recommendation systems. We also saw this, more recently during the COVID-19 pandemic. There's this really interesting study by the Center for Countering Digital Hate. Found just 12 people were responsible for, up to 65% of the disinformation about vaccines. And a lot of this was monetized by what they call the disinformation dozen. They were getting, sponsored ad revenue because of the algorithmic amplification of their content. Content that can have and has had real harm on individuals and communities around the globe during a global health crisis. So in other words, I think what's important to emphasize here is that disinformation is a lucrative business because the system allows and often rewards its spread. As long as the business model prioritizes engagement over accuracy, emotion over evidence, virality over verification, disinformation will continue to flourish. We can fact check, remove accounts, label content, but if the underlying incentives remain intact, the ecosystem will keep producing the same outcomes. I know in many countries here in Southeast Asia and other parts of the world, the disinformation for hire industry has also taken advantage of different individuals, including those who just want to make a living when well-paid jobs are scarce. Running a political Facebook page, managing and sock puppet accounts, or joining covert influence networks can become a good source of income. In the Philippines, some really interesting research around interviews with troll farm operatives. Workers have described their jobs as no different from doing call center work or other kinds of gig economy work. It's a service that they provide for clients. And I think the important point here is that disinformation for hire is then not only this political problem, but it's also a broader economic problem. We struggle to address the problem because of the way platforms help monetize low-quality content and because of the broader socioeconomic conditions that make this kind of labor necessary. ค่ะแปลสรุปนิดนึงนะคะอาจารย์ก็ชี้ให้เห็นว่าท่ามกลางการพูดถึงปัญหาเรื่องข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนแล้วก็บทบาทของตัวละครต่างๆในการที่จะปั่นข้อมูลข่าวสารในโลกออนไลน์เนี่ยแพลตฟอร์มนะคะโทษแพลตฟอร์มก็คือคนที่โฮสต์คอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยก็พยายามจะแก้ปัญหาเหล่านี้นะคะหลายครั้งก็มีการตรวจจับข่าวปลอมมีการพยายามที่จะปิดกั้นข้อมูลบางอย่างที่มันมีปัญหานะคะแต่กระนั้นก็ดีเนี่ยสิ่งที่เราไม่ค่อยได้พูดถึงกันก็คือดิฉันใช้ภาษาไทยคำนี้แล้วกันนะคะว่าเศรษฐศาสตร์ธุรกิจของแพลตฟอร์มนะคะนั้นอาจารย์ชี้ให้เห็นว่าปัญหาคือตัวแพลตฟอร์มเนี่ยหาเงินและได้กำไรจากคอนเทนต์ที่
ปลุกเร้าอารมณ์คนทำให้คนโกรธเกลียดนะคะหรือว่าคอนเทนต์ที่อาจารย์ก็ชี้ว่ามีความสุขก็ได้แต่ว่าโดยมากเนี่ยพวกคลิกเบสหรือว่ายอด engagement ต่างๆเนี่ยมันก็มากับโพสต์ที่มันปลุกกระตุ้นอารมณ์ที่มันค่อนข้างเป็นไปในทางลบนะคะปัญหาก็คือไอ้ลักษณะของแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยทำให้ข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนเนี่ยมันยังมีอยู่แพร่หลายแก้ยังไงก็จัดการได้ลำบากนะคะอาจารย์ชี้ว่าแพลตฟอร์มเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่พื้นที่สาธารณะแต่เป็นพื้นที่ธุรกิจแพลตฟอร์มไม่ใช่พื้นที่สาธารณะแต่เป็นพื้นที่ธุรกิจที่ใช้ประโยชน์จาก Data ของผู้ใช้แพลตฟอร์มแล้วเอามา target เอามาส่งทำให้เนื้อหาบางอย่างเนี่ยถูกเห็นและปลุกกระตุ้นอารมณ์ความรู้สึกของผู้คนนะคะนั้นทั้งหมดนี้อาจารย์ก็ชี้ว่าคนที่ใช้แพลตฟอร์มผู้ผลิตคอนเทนต์ทั้งหลายทั้งที่เป็นคอนเทนต์จริงและไม่จริงเนี่ยก็ได้ประโยชน์ทางเศรษฐกิจจากอัลกอริทึมของแพลตฟอร์มเหล่านี้ด้วยนะคะมันเกิดอาชีพเกิดงานสำหรับคนที่เป็น I.O. ให้กับแพลตฟอร์มนะคะเราเห็นคนตัวเล็กตัวน้อยจำนวนมากที่ทำงานผลิตคอนเทนต์หลายครั้งเป็นคอนเทนต์ที่ไม่จริงนะคะแล้วก็คอนเทนต์เหล่านี้เนี่ยเน้นสร้างความเกลียดชังแต่หลายครั้งเขาก็รู้สึกว่าไม่ได้เป็นเรื่องที่ผิดอะไรแต่เป็นเรื่องของการหาเงินเท่านั้นนะคะงั้นอาจารย์ชี้ให้เห็นสถิติอันนึงก็คือว่าในช่วงที่มีวิกฤตโควิดเนี่ยในประเทศสหรัฐเนี่ยมีรายงานว่าข่าวปลอมที่ถูกเผยแพร่อยู่ในช่วงโควิดเนี่ย65% ของข่าวปลอมเหล่านั้นถูกเผยแพร่จากคนเพียง12 คนและเป็นโทรฟาร์มสิ่งที่เราเรียกว่าเป็นฟาร์มของผู้ผลิตคอนเทนต์ที่บิดเบือนนะคะโทรฟาร์มเหล่านี้เนี่ยส่งคนออกไปทำงานและคนเหล่านี้สามารถผลิตเนื้อหาได้มากๆในเวลาเดียวกันนะคะอันอาจารย์ก็ชี้ประเด็นสุดท้ายก็คือว่าพื้นที่ของแพลตฟอร์มและเศรษฐกิจของแพลตฟอร์มการหากำไรเหล่านี้เนี่ยมันทำให้แพลตฟอร์มดิจิทัลเนี่ยเป็นพื้นที่ที่ใช้หากำไรได้อย่างรุ่มรวยนะคะฉะนั้นก็เป็นปัญหาว่าจริงๆแล้วไม่ใช่ที่ปัญหาของเนื้อหาแต่เป็นปัญหาของกลไกทางเศรษฐกิจของแพลตฟอร์มนั่นเอง Second reason that I think is important to talk about is that modern information operations aren't only about spreading false content. Instead, they're designed to activate things like identity, emotion, and belonging. Right? So it's not about just getting people to believe a lie, but it's using narratives about our individual identities, where we fit in our social groups and in our broader communities. Disinformation can be explained, and some of the reasons why we haven't been able to address some of the harm is because we haven't looked at kind of the broader social contexts in which disinformation spreads. There's this rich body of research in political science and political communication showing that people are far more likely to share disinformation and misinformation when it aligns with their pre-existing worldviews, their pre-existing values, or their group identity. It's a way of signaling to the group that, hey, I'm one of you guys, I share the same points of view. And so in other words, disinformation doesn't spread because it's persuasive, but because it's affirming. It reinforces who we see as us. It reinforces who we see as them. And it helps us understand our place in our broader social communities and our broader world. A good example of this actually comes from this Netflix documentary that I watched a couple of years ago called Behind the Curve. And it's all about the flat earth community. I'm not sure how many of you guys have heard of flat earthers before. I'm seeing a couple head nods. Okay, so for those of you who haven't heard of them, they're a group of conspiracy theorists that believe the Earth is flat. We'd be globe heads to them because we, generally believe the Earth is round.
this documentary is really interesting because members of this movement, it showed how they gradually isolated themselves from their communities, their friends, their family, their neighbors, because of their outrageous beliefs that the earth is flat. And so when they no longer had this community of, their social systems in their real lives, the flat earthers became their primary community, their source of belonging. They shared the same ideas. They provided social support to one another when their family and friends didn't believe them. And in the documentary, at the very end, they take some of the members of the community, do an experiment that they say, if this thing happens, it proves that the earth is round. And the thing happens at the very end, and the guy's like, oh, that's interesting. And they have a really hard time acknowledging, the truth in front of them, because when you're confronted with things that disprove your beliefs, leaving the community that is now your support system is something that's really, really hard to do, because you can't just go back to, your friends and your family and be like, oh, I was wrong. It's really hard for people to kind of overcome and do that and go back. And so the cost of being wrong here, it's not just an intellectual thing, but it's also something that's very social and very emotional. And I think disinformation operators understand this. They recognize that, this demand side for information is our human need to belong. It's our human need to have kind of, our identity and our social cohesion. These things are powerful drivers. And a lot of the disinformation campaigns that we see today around the world make use of what scholars call identity-based disinformation. It's content that taps into racism, it taps into sexism, xenophobia, or other forms of discrimination to create this us versus them dynamic, to mobilize fear, to mobilize hate and division. The narratives don't need to be fabricated out of thin air. They often draw on real-world stereotypes and grievances. They twist and they weaponize them. And the impact can be really profound, because identity-based disinformation, it doesn't just distort, what people think and convinces them of a lie, but it shapes who they distrust, who they fear, and who they believe deserves to belong. And so I think this brings me to my second reason why we failed to meaningfully address some of the harms of influence operations. It's because you can't fix these deep social and cultural fractures with the tools that platforms currently rely on, right? You can't just slap a label on something that's racist, or you can't, label or fact check a sexist comment online, which are generally the tools that have been used to respond to disinformation. Identity-based disinformation, it taps into that thing that's so much deeper than just a false claim. Again, it's much more about our sense of self, our sense of belonging, grievances, and fears. One thing that I from a study that I did looking at, I think my clicker died. Okay. One of the things that was interesting that I did looking at, oh, here we go. Can you hit it 3 times? Or 2 more times? There you go. Awesome. One of the studies that I recently did was looking at Russian disinformation campaigns targeting the Women's March in 2017 and 2018 in the US. It was really interesting to see how the trolls kind of tapped into identity narratives to fracture a lot of the ideals of the feminist movement at the time. So they were saying things that, feminism is too white to represent black women, or it's too liberal to represent conservative women, or it's too wealthy to represent poor women. And so they were using these narratives about identity, about race, about socioeconomic status to divide people into groups of us versus them. And these aren't necessarily statements that are false. They're actually real critiques of the feminist movement in the US in very many ways, right? And so when you tap into that sentiment, it becomes much harder to, you can't just put a label on it. It's something that requires a lot of conversation, a lot of critical reflection on our own societies.
don't know if you want to do your translation here. I can also keep going. Okay. The third explanation, at least this slide's easy because I forgot to animate it. So the third explanation and the third reason that I wanted to get to in this talk about why we've struggled to reduce some of the harms of influence operation is that the tactics have also evolved. Early research, including a lot of my own work, kind of tracking disinformation around the world, focused heavily on bot accounts. These, online pieces of code generated to mimic online human behavior by liking, sharing, retweeting, following accounts kind of at mass on scale. And at the time, that made a lot of sense. A decade ago, influence operations involved a lot of armies of these fake accounts that would flood hashtags, boost partisan content, and manufacture this illusion of popularity around fringe ideas. When I was back at Oxford, running the automated bot network was one of the primary tactics that governments and political parties were using at the time. So that's just what this image is from on the slide here. It comes from one of our 2019 reports just showing kind of some of the global trends in computational propaganda. And as you can see, so many of the kind of campaigns and actors were using bot accounts. That's just the little robot that's filled in the middle. But a lot of this low quality content has become a lot easier to detect, to flag, and to remove. Platforms have become a lot better at identifying bot networks, and audiences have become more skeptical of accounts that look suspicious or are too robotic, not real. So disinformation actors have adapted to this. And today, a lot of the most effective influence operations that we see don't really rely on automation, but they rely on authentic human messengers. Influence campaigns are driven a lot by influencers now, by micro-celebrities, by community leaders, content creators, trusted local voices. Instead of hiding behind these crudely automated processes, bad actors can co-opt real people with real followers, because the message can be far more persuasive when it comes from someone you recognize or relate to. Some of the work that I've been doing tracking Russian disinformation in Africa really highlights this phenomenon, because they'll tap into the local influencers on the ground and play them to promote Russian narratives about the West, about France, about the US. And so then those messages come from local audiences. It doesn't appear to be coming from the outside. And this is one of the ways that we've seen these kinds of campaigns evolve over time. And so I think before we do the summary, maybe I just have one more point. I think the governance challenge here and with this shift is that most platform policies were built on policing inauthentic behavior and not authentic behavior. Platforms can remove things like bots and fake accounts, but because those things violate clear rules and they're not real people. But once a real person with a large following starts to spread misleading or harmful narratives, it becomes much harder and much more complicated. Is it disinformation? Is it an opinion? Is it political speech? Is it harmful, or is it just controversial? This kind of freedom of speech loophole creates this powerful strategic advantage for influence operators. If a message is delivered through a real, trusted, charismatic human, especially one speaking the language of culture and identity or community values, platforms have limited tools and maybe even less or limited political will to intervene, because it can appear like taking action is something that's, platform censorship or platform bias. โอเคค่ะก็ไล่เรียงจากประเด็นที่แล้วนะคะก็คือว่าเหตุผลที่ทำไมการจัดการรับมือกับข้อมูลข่าวสารบิดเบือนที่มันแพร่กระจายเนี่ยค่อนข้างยากประเด็นแรกที่เมื่อกี้เราแตะกันก็คือเรื่องเศรษฐศาสตร์ของแพลตฟอร์มนะคะประเด็นที่2ก็คือว่าข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนเหล่านี้หลายครั้งไม่ใช่เรื่องปลอมไม่ใช่การโกหก
นะคะแต่มันเป็นเรื่องเล่าที่ใกล้ตัวใกล้ใจกับผู้คนหมายความว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับอัตลักษณ์ของเรามันเป็นเรื่องที่เราเชื่ออยู่แล้วดั้งเดิมนะคะแล้วคนเนี่ยอาจารย์ใช้คำว่าคนที่เลือกจะเชื่อข้อมูลที่บิดเบือนเนี่ยไม่ใช่เพราะมันน่าเชื่อถือแต่มันตอกย้ำความเชื่อเดิมของเขานะคะเพราะฉะนั้นอาจารย์ก็ให้ตัวอย่างเรื่องทฤษฎีสมคบคิดเกี่ยวกับเรื่องโลกแบนในสหรัฐนะคะที่มีคนกลุ่มหนึ่งที่เชื่อว่าโลกเนี่ยมันแบนไม่ได้กลมนะคะนั้นความเชื่อเหล่านี้เนี่ยคนอาจจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่จริงแต่ว่าพอเชื่อแล้วมันสร้างอัตลักษณ์บางอย่างมันสร้างชุมชนบางอย่างที่เราเชื่อในเรื่องที่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลข่าวสารหรือว่าสิ่งที่เรียกว่าการแคมเปญการปั่นข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็ใช้ประโยชน์จากอคติเรื่องเชื้อชาติสีผิวเรื่องการเกลียดกลัวคนอื่นเนี่ยมาเป็นอาวุธในการทำให้คนติดตามคอนเทนต์ในการทำให้คนเชื่อถือคอนเทนต์นะคะเหตุผลที่3ที่ทำไมการรับมือกับข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนหรือว่าโฆษณาชวนเชื่อในโลกออนไลน์เนี่ยค่อนข้างยากนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงของเทคนิคการปั่นข้อมูลข่าวสารที่มันเปลี่ยนไปอย่างรวดเร็วนะคะมันมีวิวัฒนาการที่ค่อนข้างก้าวล้ำนะคะสมัยหนึ่งเนี่ยหลายท่านทำสื่อคงจำได้หลายท่านก็ทำงาน fact checking นะคะทำงานการตรวจสอบข้อมูลข่าวสารเนี่ยแพลตฟอร์มเนี่ยเน้นไปยังการตรวจสอบคอนเทนต์ที่ไม่จริงคอนเทนต์ที่เรียกว่าไงไม่มีความเรียกไงถูกผลิตจากบอทนะคะเป็นคอนเทนต์ที่ไม่ได้ถูกผลิตจากมนุษย์นะคะมันก็จะตรวจจับง่ายเพราะมันเป็นการใช้เทคโนโลยีในการตรวจจับเทคโนโลยีที่มาผลิตข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนนะคะแต่ว่าอาจารย์ก็ชี้ให้เห็นว่าข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนจำนวนมากตอนนี้มันมาจาก Account ที่มีลักษณะเป็นคนที่พยายามที่จะแต่งปั้นบุคลิกของตัวเองเนี่ยให้แนบเนียนนะคะเพื่อที่จะหลบหลีกการถูกควบคุมการถูกกำกับของแพลตฟอร์มเพราะฉะนั้นเนี่ยกลับไปประเด็นที่2คือเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับอคติเกี่ยวข้องกับความเชื่อดั้งเดิมของเราเนี่ยหลายครั้งก็มาจาก Account มาจากเรานึกถึงแบบอินฟลูเอนเซอร์ต่างๆนะคะที่จริงๆแล้วก็จะไปเอา Account ของเขาลงไม่ได้เพราะเขายังไม่ได้ทำอะไรที่เป็นการฝ่าฝืนระเบียบของแพลตฟอร์มนะคะแต่ว่า Account เหล่านี้เนี่ยก็มีปัญหาแล้วก็มีผู้ติดตามจำนวนมาก So just to give an overall summary then, we've not been meaningfully able to address disinformation because, first of all, I think there's been a big focus on the symptoms instead of these broader systems. We've targeted individual pieces of content through fact-checking, takedowns, labels, but we haven't addressed the broader business models and design choices that can incentivize and monetize disinformation in the first place. The second is that we've treated disinformation as an information problem and not an identity problem. Our responses have focused on correcting facts rather than strengthening community resilience, social cohesion, trust in one another, and we haven't focused on pro-social design. But if disinformation is exploiting identity, emotion, and belonging, our solutions have to also focus on building belonging, dignity, empathy into trusted communities as well. And then finally, I think we focus too narrowly on this very technical definition of what coordinated inauthentic behavior actually is. We built a lot of tools to detect and remove bots and coordinated inauthentic networks, but we've lacked a lot of the strategies to address real people with real influence spreading harmful narratives. And so the challenge today isn't just about detecting fake amplification, it's also about governing authentic influence at scale. Oh yeah, sorry. Just click the slide. Okay, yeah. I have too many rows here. Yeah, exactly. There's, you can keep going. Yeah.
3 points. Okay. Just because we're running out of time, I have a lot of slides here kind of about AI and elections, so I'm probably going to go through them relatively fast because I want to make sure that we have time for a conversation at the end. But, I think it's important to talk about AI in the next generation. I've been talking about the evolution of information operations, the challenges that we're still facing, and so, thinking about this evolution in new technology, I often find that I'm being asked, oh, what about generative AI? And 2024 was supposed to be this, super election year. More than half of the world's population was heading to the polls, and a lot of critics were really worried about the impact that generative AI applications were going to have on information integrity, on elections, and on democracy, broadly speaking. We certainly have seen a huge mass of AI slop online, from fake reviews about products on various platforms to AI-generated books being sold on Amazon, AI-generated art flooding Instagram. Oh my gosh, my Instagram right now is just crazy, full of just AI-generated content, and even though I think this was supposed to be one of the biggest years for elections, we didn't actually see a ton of AI-generated disinformation. And certainly nothing that was big enough or convincing enough to sway the whole vote of a nation. And so why was this? I think that, even though I talk about the challenges of information operations and focus a lot on the technology, I want to kind of take a step back here and also reduce some of the hype that can misdirect our attention from the broader things that matter about our information ecosystem. And so I think there was kind of 3 core claims that people cited about AI and its impact on democracy. The first was that AI is going to massively increase the quantity of disinformation out there. The second was that AI would make disinformation more plausible and harder to debunk. And then the third claim was that AI is going to tailor disinformation to individuals and thus make it more persuasive. I'm going to take this off so that I can look at my slides a little bit better. Okay, so to debunk, the first kind of claims here around increasing the quantity of misinformation, some of the things that critics focused on was generative AI is going to increase the quality of misinformation because you can use these tools to spell check spelling and grammar. You can make images look more real, more appealing. And there is a large body of psychological and marketing research that shows how certain kinds of images can be, more memorable and more persuasive than text-based content. Next slide, Janjira. But, to take a step back and to take the hype out of some of the things we're seeing, it's really important to remember that it's already relatively easy to create good lies. And even if generative AI is making content more persuasive, human editing is still important. And so one of my former colleagues from Stanford, Josh Goldstein, he ran this really interesting research project that, A/B tested different kinds of information operations narratives. He'd give people he did a survey experiment, and he'd give people, messages from real information operations, a generated AI version of that message, and then also a generated AI version of that message that was edited by a human. And the version that was edited by a human was the one that was the most persuasive message, according to the audiences in that experiment. So all this to say that, these tools alone aren't necessarily enough. The human in the loop component is still really important. Next slide. Okay, so the next claim was that it will increase the quantity of misinformation. In the US, I don't think that
generative AI was making things much more believable. We saw some uses of generative AI to mislead, such as the Trump and Taylor Swift kind of ongoing drama. There was a deep fake that the White House released saying like Taylor Swift was supporting Donald Trump. But those kinds of like very obvious lies weren't generating a lot of believability. Instead, I think what tended to go further and farther was the way that political satire was feeding into a lot of the growing polarization trends that we were already seeing. And I think this taps into some of those points I was saying about identity-based disinformation. Like once you kind of bring this identity component into it, you can use that to further polarize and further exacerbate the divisions that were already existing within the US electorate. The second challenge is that, or the second claim was that misinformation is going to increase the overall quantity. And so there was all these concerns that generative AI was going to flood the zone to make it harder for the average person to tell the truth from fiction. It was going to be much harder to detect generative AI disinformation, and a lot of the tools that we had used in the past to identify, automated bot networks might become harder to use. If you could just hit the button again, Janjira. I showed this image to the workshop, but on the left you can see what we call a copy pasta campaign, where it's the same text kind of copy and pasted over and over by different accounts. Disinformation researchers would use that to identify patterns of coordinated inauthentic behavior, because real people don't say the exact same thing en masse. And so now you can use generative AI to create different versions of this text, making it harder to debunk. But I think it's also really important to situate the misinformation literature in some of the broader findings, especially when we're talking about false claims, because there are a lot of studies out there that show when it comes to quote fake news, most people actually consume small amounts of misinformation, of fake news. And the people who do, they tend to be partisan, they tend to look for misinformation already, and they tend to have low trust in institutions. So the people who are consuming like the clear, outright lies that could be produced by generative AI tend to have certain kinds of characteristics, according to a lot of the research that's out there. We can just go on because I want to make sure we have time for questions. The third one here that I just want to highlight has to do with micro-targeting, because there's been a lot of claims that, the power to personalize and tailor and target individuals with content and on social media is extremely powerful. But when it comes to politics and to micro-targeting around politics and political values, there aren't necessarily significant persuasive effects in a lot of the political communication literature. The effects are generally small and context dependent, and they tend to galvanize supporters rather than change people's minds. Again, this is really, really important when we're thinking about persuasion, information operations, and the messages that state actors might be sharing. It's not about convincing people of lies, but it's getting them to double down on their pre-existing values and their pre-existing beliefs. Awesome. So yeah, we can just go to that. So what can we do to address, if you want to hit it 3 more times. Yep. 2 more times. Thank you. Just get everything up. Awesome. So what can we do to address some of these challenges? I'm coming back to like my 3 key themes here.
thinking about systems and not symptoms. How can we think better about like different monetization structures? Can we demonetize accounts that don't say they're sponsoring content? Are there different kinds of strategies that we can think of to address those business models and incentives that make disinformation go viral? Second, can we think of identity and information? I don't think we should totally abolish the fact-checking efforts that are out there. It's still really important to make sure that we have a vibrant, robust information environment. But we also have to understand that disinformation affects people differently depending on who they are and how they fit in different kinds of social communities. I think this is really important for the context here in Southeast Asia as well, where we just need more research to understand the identity dimensions of disinformation in broader global contexts. And then finally, authentic and inauthentic. Our measures of what actually counts as coordinated inauthentic behavior, I think, need to change. We need to think of other kinds of technical indicators to better identify these influencer or even sock puppet accounts that look like influencers but still aren't real people but aren't quite acting like bots. There's a lot more definitional work and I think a lot more technical standards that we could start to develop as researchers, as platform investigators, to better take down, label, manage these contents, or these accounts and the way that they're spreading harmful content online. These aren't full or complete solutions. There's no silver bullet. We can talk more about solutions in the Q&A period. But if we can start to build more resilient societies and look at these deeper systemic issues that make disinformation go viral in the first place, I think we'll get a lot further than kind of playing whack-a-mole against content or, focusing on the individual operations instead of the broader systems, societal, systemic issues that are making this problem very sticky. โอเคการแปลรอบสุดท้ายนะคะก่อนที่เราจะเข้าช่วงถามตอบอาจารย์ก็เน้นมันมี2ส่วนนะคะอาจารย์ก็ข้ามมาพูดถึงปัญหาและข้อคอรหาของ AI ในบริบทคุณภาพประชาธิปไตยและการเลือกตั้งนะคะก็มันมีข้อคอรหา3เรื่องที่นะคะคนกังวลเป็นข้อกังวลของคนเกี่ยวกับการใช้ AI ในช่วงการเลือกตั้งโดยเฉพาะเมื่อปีที่แล้วนะคะที่มีการเลือกตั้งในมากกว่า50ประเทศมีอยู่3เรื่องที่1ก็คือว่าข้อกังวลก็คือถ้าคนใช้ AI ในการผลิตคอนเทนต์เนี่ยมันจะทำให้เนื้อหามีความน่าเชื่อถือมันจะดูเนียนมากขึ้นนะคะอาจารย์ก็ชี้ให้เห็นถึงเรียกว่าไงงานวิจัยนะคะที่เป็นการทดลองความรู้สึกความเห็นของคนนะคะที่สแตนฟอร์ดว่าเวลาที่ให้ผู้เข้าร่วมการทดลองนี้ดูเนื้อหา2ส่วนที่เป็นเนื้อหาที่มนุษย์อีดิทกับเนื้อหาที่เป็น AI อีดิทคนส่วนมากเนี่ยเชื่อเนื้อหาที่มนุษย์อีดิทมากกว่า AI เพราะฉะนั้นเนี่ยความน่าเชื่อถือความแนบเนียนของ AI เนี่ยก็ถือว่าเป็นข้อกังวลที่ไม่จริงเสมอไปนะคะข้อกังวลที่2ก็คือเรื่องของปริมาณคนก็กังวลว่าเวลาที่เราใช้ AI ในการผลิตเนื้อหาเนี่ยเนื้อหามันจะปลอมกระจายเต็มไปหมดเพราะมันง่ายมันเร็วถูกไหมคะปัญหาก็คือว่าเราเจอ AI สิ่งที่เรียกว่าตอนนี้มีคำว่า AI slop ก็คือเนื้อหาห่วยๆของ AI อะค่ะงั้นมันเยอะก็จริงแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลกระทบไปเรื่องแรกที่พูดถึงก็คือว่ามันไม่ส่งผลให้คนเชื่อถือเนื้อหาที่มันมากงั้นปริมาณไม่เท่ากับความน่าเชื่อถือนะคะอันที่3ก็คืออันนี้ข้อกังวลที่3ก็คือว่าเวลาที่ใช้เครื่องมือ generative AI เนี่ยเนื้อหามันจะถูกยิงถูกทำให้คนกลุ่มที่เฉพาะเนี่ยได้รับเนื้อหาที่เฉพาะตามความเชื่อของเขามากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจารย์ก็เถียงว่ามันก็มีงานวิจัยอีกจำนวนหนึ่งที่ชี้ว่าแม้ว่าคือเนื้อหาเนี้ยถึงแม้ว่าจะยิงไปยังกลุ่มคนที่เฉพาะเนี่ย
แต่ปัญหาไม่ใช่ที่ AI เป็นที่อาการปัญหาก็คือกลุ่มคนเหล่านี้เขามีความเชื่อมีอคติเดิมที่จะเชื่อเรื่องเหล่านั้นแล้วอยู่แล้วหรือไม่ถ้าไม่มีเขาก็จะไม่รู้สึกว่าเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยแม้ว่าจะเนียนแม้ว่าจะมีปริมาณมากเนี่ยมันน่าเชื่อถือนะคะฉะนั้นอาจารย์ก็กลับมาที่บทสรุปก็คือว่าอาจารย์โยงเรื่องนี้กับบทสนทนาแรกว่าด้วยเรื่องการปั่นข้อมูลข่าวสารด้วยนะคะว่ามันมีอยู่3เรื่องที่อยากชี้ให้เราเห็นถึงความท้าทายในการแก้ปัญหาเรื่องข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนแล้วก็คุณภาพของข้อมูลข่าวสารนะคะอันที่1ก็คือว่าเรามักจะคิดถึงข่าวที่บิดเบือนเหล่านี้เนี่ยในลักษณะอาการมากกว่าระบบหมายความว่าประเด็นที่อาจารย์ชี้ถึงเรื่องอารมณ์ความรู้สึกถึงเรื่องความเชื่อที่มีอยู่ดั้งเดิมถึงเรื่องอคติเนี่ยมันเป็นปัญหาเชิงระบบที่มีอยู่ก่อนการที่จะมีโซเชียลมีเดียนะคะฉะนั้นโซเชียลมีเดียมันแค่ทำให้ปัญหานี้มันปรากฏชัดแล้วมันก็เข้มข้นขึ้นแต่ว่าบทบาทของโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นแค่อาการไม่ใช่ตัวต้นต่อของปัญหานะคะอาจารย์ก็ชี้ว่าถ้าจะพูดถึงทางแก้ปัญหานี้จริงๆเนี่ยเราจะพูดถึงปัญหาเรื่องคนรู้สึกอย่างไรปัญหาเรื่องเกียรติยศศักดิ์ศรีของผู้คนปัญหาเรื่องประเด็นทางด้านอัตลักษณ์นะคะเรื่องที่2ก็คือว่าอาจารย์ชี้ให้เห็นถึงว่าเวลาที่เราพูดถึงข่าวที่บิดเบือนเนี่ยเรามักจะมุ่งเน้นความสนใจไปยังเรื่องเนื้อหาหรือคอนเทนต์นะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกมันเป็นเรื่องอัตลักษณ์นั้นทำอย่างไรเนี่ยจริงๆในอันนี้ดิฉันเสริมเองนะคะในงานวิจัยใน Southeast Asia ตอนนี้มันก็มีวิธีคิดที่เรียกว่า deep stories นะคะคือfact checking อาจจะต้องมีการทบทวนว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ปัญหาเรื่องคอนเทนต์จริงไม่จริงแต่มันเป็นปัญหาเรื่องอารมณ์ความรู้สึกการผูกโยงเรื่องเล่าไปยังอัตลักษณ์และชุมชนของตนนะคะประเด็นที่3ก็คือว่าเวลาที่เราพูดถึงเนื้อหาเนี่ยและการปั่นข้อมูลข่าวสารเนี่ยเรานึกถึงการทำให้วิธีการที่มันไม่ออเทนติกก็คือใช้วิธีบอทใช้วิธีที่ทำให้มีลักษณะที่มีปลอมมากกว่าของจริงนะคะอาจารย์ก็ชี้ว่าตอนนี้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยที่มันมีปัญหาเนี่ยมันไม่ได้ถูกผลิตด้วย Account แบบปลอมๆเท่านั้นแต่มันถูกผลิตด้วย Account คน Account มนุษย์ที่ใช้เนื้อหาที่กึ่งจริงกึ่งไม่จริงก็มีแล้วก็หลายครั้งเนี่ยเป็นเนื้อหาที่ดูแล้วแบบแนบเนียนซะด้วยซ้ำไม่ใช่เป็นเรื่องโกหกซะทีเดียวนะคะทำอย่างไรให้เราแบบตระหนักถึงบริบทนี้ทั้งจริงและไม่จริงนะคะ